Teruntuk bapak-bapak, ibu-ibu, teman-teman, dan adik-adik semuanya, stop lah gitu. Awak bukan tukang ojek. Soalnyo akhir-akhir ko agak awak risih gitu. Lagi naik motor kan, "Ojek, Bang," cek. Wak sangko tu kan sakali urang biaso lah gitu. Iko tigo kali urang ngecek. Jadi kini ko lagi bangun branding, karakternyo tu jadi anak motor gitu. Jadi outfitnyo emang model iko gitu, yang awak konsepkan. Tapi bukan tukang ojek. Jadi tadi diambek samo apak-apak di jalan. Apak tu pakai topi, sarawa pendek, baju batik, terus berkumis tipis gitu ah. Dia apak ko bilang kan, "Ojek, Dek," katonyo. "Ndak, Pak," kato awak kan. "Atau kawan apak, adik acok nampak di HP jadi tukang ojek," cek. Itu kaget awak kan. "Salah paham ah, Pak. Awak ndak ka ojek doh, Pak. Iko se nio pai riding ka Puncak Mandeh, Pak," ah. "Alah, jan malu lu tukang ojek, Dek," cek. Yang penting kan halal. Soalnyo kini apak lagi cari urang ah, atau butuh tukang ojek bana. Soalnyo apak habis panen bingkuang, katonyo. Masih kareh apak ko meyakinkan kalau awak tukang ojek gitu. Tu awak jelaskan secara baik-baik kan, kalau awak tu bukan tukang ojek. Mungkin salah paham apak. Mungkin kawan apak tu yang sangko dalam konten tu sabananyo, padahal aslinyo ndak, Pak. Nah, itu doh. Apak agiah 50.000 sampai mandapek, cek. Di situ tagalak awak gitu. Pak, bukan soal 50.000-nyo, Pak, gitu ah. Ah, duo karuang jadinyo, Pak. Ah, nah, baa, Pak. 30 karuang mantan sahari ko, Pak. Beko minta agak sasoi deh, Pak. Buek pulang. Yolah, awak angkek apo lah bingkuang tu.